No, te aven bahtale savore kon san pe kado live. Kon dikhel kado info, kon dikhela mai palal, kam dikhela peske varkon mai palal. Si ma adjes dui trin vorbi te phenav karing le Rom, anda Zabreki, kai kerdinja rači o info, o live, ai karing le Rom kai sas lenca po live, pe kodo tablet, vor so sas le. Dui trin vorbi kamav te phenav. Ai kamav ters te phenav tumenge kon sim me, me šudav kadala comments. Phenav tumenge kon sim me, me sim e Meška le Čokoski šej. O Čoko kai sas o bajo o baro dje 35 berš, kai sas arači pominime kado divano. Si ma cera pretensija karing le Rom, kodola arači kai kerdine pesko live. Či dikhle me lenge sa divanuri kai thonas pe, so anklišťa lenge, papi kilimos kai thodine, le Bentleyos, ai le Romes le bahtales, le Mordas, le Kajtekos, či dikhlem sa kola infuri, dikhlem ange numa rači o info kai thodine le Rom anda Zabreki. Kai čiraďa o Rom, o sar bušalas kodo Rom, o Greko kai phenen leske, kai miaďol buzni, kai si lese suro barba. A miaďol pi leske ke kai si lese suro barba, ke vo lo baro Rom krisengo. Čiraďa ek piri zumi, ek piri habe, či anav so čiraďa. Kerďa peske le Mordanca dživano, thoďa les ando rindo, thoďa les ka peski skavidži, kerďa dživano les ani vedomo sosko, či na či džanav, či hal man o bajo, a lela e mešais tu Greko, buzni kai miaďos. Dumum phabarav pe tu, ke tu sa mares tuke muj kata le Čandironi. Ai akana so manges tu, ke le Čandironi te potverdžin tuke o dživano, o pi kilimos le Mordasko, haj pi lesa, brodžisas lesa, ka skavidži bešesas lesa. Ai akana kana phenďa tuke ke san džilo, ai ke san indiano, tu ai či kumpania, pela tuke pharo. Ai thos les pi kilimie, pi ek berš o Rom kodo pi kilimie. Vegardono lo pi intrego pesko trajo. A naj so te thon pi kasavo manuš pi kilimos. Hiba dže kames mai Rom te kerďos, te sikaďos. Ke thos varekas pi kilimie. Ai dikh, thos tu, čiraves ek piri habie. Atunči tu kerďos ke či sanas tu, ai tu keres live, ai phenes ke te potverdžin tuke le Čandironi o dživano. Le Kajtekosko, le Mordasko, ai le Rom kai čalaren či vorba, sar phenďa tumenge o Kajteko Morda, ke san indianura, čalaren ange vorba. Džes duma kal Čandironi, keres buntacia, ai thon pe tuke le Čandironi, but tum Čandironi, ke nas koče but Čandironi. So ašunďem me kodola žene kai thodine pe sas rumuno, džurkono, mai varesosko Rom kai džanav les jako polako. Ai o kako Bonko sas jekh o Čandirono. Ai thon pe ando dživano, ai phenen ke potverdzenje mangen po Morda. Pe lesko dživano kai thodine les pi kilimie ke hala ai pila le Bentejosa. Če džili kadala tume keren? Ai če pravo dža tume varekon? Tume amare žene kai phenen tumenge ke san. Rasthon tume ange dživanuri, le Kajtekoske ai le Mordaske. Ai potverdžin ke pi kilimie thodine les le Rom pi ek berš, vai či anav pi sodže. Kon dža tume kodža Roma? Či anen tume mure dadesko dživano, kai sas dži 35 berš, sar phenen vi tume. Kon dža tume kodi Roma, kon dža tume kodo pozvolenje, tume džanen korkore. Ke dži 3-4 berš pale sas mure dadesko dživano pominime. Ange peske džili kai či trubulas. Pominisarde pale mure dadesko dživano pa Mordi. Kai gele pale, hale, pile ai brodžisardine lenca. Ai andžine mure dadesko dživano. Ai avri džino sas. Če na anen mure dadesko dživano, če na pominin. Ai tume pale anen o dživano. Kondi či mangla tume te pominin mure dadesko dživano? Rasthoden tume te potverdžin o dživano kai thodža o Greko. Ai o sar bušolas kodo Rom, o Bolek. Kai thodža pe kodo Morda, po Kajtek. Kondi či mangla tume te pominin tume mure dadesko dživano? Raskamnen te phenen ke o Rom si džindo. Pi kilimos si pi lešte. Phenen. Rasdukhal tume. Tu kažik thodžan tu, ai phenďan ke vi tu san džurkon, akana rača ašunďem ke džurkono san. Ai ke dukhal tu anda džurkoni, ke naj tuke khanči, ke dži 35 berš kado dživano phandado sas. Mišto, nai kanči, či sam džurkoni, dukhav tu. Bravo, či aven tume bahtale, vi tu ai vi če džurkoni tuke. Palasanjes mure dadesko dživano. Ai vi tumar ek. Phenjen kerdjon ke dukhav tume, ke mudardje, ke kerdjine bajo, pala so thon tume ange romesko dživano. Tume le romeske potvrđenje thon, ke pe kilimi alo pe ek berš, kodo rom amenge, ka čhandiron amenge, kaj sam dukhadje, kaj amenge mudardje les, amenge linje leske rom, na tumenge. Ke tume či sanas leske konik. Amenge, ai thon tume ai phenjen ke mudardje, ke kerdje, ke mordile, ale kadja žan ai thon tume ange le romesko dživano, potvrđenje ke pe kilimi alo, kado rom svežutko, šudžino, pistego pesko trajo, konik či trubul pe kilime te thol leske, vo alo pe kilime katar o Del, šudžimasko. Dikh so phenav tumenge. Dže 3-4 berš parpale, kana sas pale pominime mure dadesko dživano. Thodja pe muri džej po Facebook, ai phendja, ame kanikaske či zabronisardjam. Ame kanikaske či zabronisardjam če han, če pen, če brodžin. Kadale romenca, le mordanca, han, pen lenca savore, brodžin, thon le kaskavidži, kadja sar keren. Kadja sar keren. Anen le ka dživan, radik če tume rom san. Greko. Ai bolek, kaj džinen duma ka rom, ai mangen lestar potvrđenje. Po pi kilimos le Bentlejosko, vor či džanav so gela tumenge koče. Dikh če rom san tume. Ai vi tume rom kresenge kerdjon. Ke butumbi e bosnice lese ši vo barba, vo so rom le kresengo. Ai tume či san dosta rom pe tumare dživanuri, na kresa, ke kresa tumendar dur si. Či san dosta rom pe tumare dživanuri. Če thon potvrđenje, če thon varekas pe kilime, Bentlejos či džinen rada če thon pe kilime. Ai mangen tumenge potvrđenje katar o morda. Mamo dale, čače bare rom kresenge san. Dikh pe so tume areslen. Dikh dži kaj tume areslen. Eta dikh so mai phenav tumenge. Anda kodo žan e mirimata, le hola, le čingara, le kušlimata, pe mule, pe žuvindže, kaj ma nai granica pe kanči, ke kasave rom sar san tu buzni. Kam čalaren o rom so si buzni. Koza, ciger, romanes. Kaj mjažos. Ai vašne kasave rom sar san tu, kaj thon pe ai dživanuri keren. Ai kresa, ai bi goresko, ke nai či gore, nai či konca ande tumare dživanuri. Anda koda anklen. Hola, mirimata, čingara, kušlimata, mulenge, žuvindženge, prikezi, bibahta. Anda kodo vašne, ke či san dosta rom če keren na kresa dživanuri, ke ka kres e manušeske si dur. Tume čačes gindžin ke kana si e manušese kolopo po šero. Ai si jekh šivo barba, ži kal čanga, rom kresengo? Ho, ho, na. Ka rom kresengo si dur drom. Dur drom. Trubul e manušes tala kolopo če avel les cuca godža ando šero. Ai tala jekh barba če avel les jekh pačiv. Či kamav če phenav. Na dumun, či serav dže so dže kodo si. Dže 2, dže 3, dže 4 berš, dživano baro sas pe tuče. Ai ta kana thos tu, ai keres kresa ai dživanuri, ai thos le čandironen ando struco, če thon pe, če potverdžin le mordasko pi kilimos. Numa si njektore manuš kaj čalaren či vorba kana čiraves e piri. Ke si njektore manuš kaj si maj prosto. Vi pe godži, vi pe vorba, vi pe politika. Ai gindžin eta, mangle amendar le rom če potverdžis dživano pi kilimasko. Ašta thas ame savore ai potverdžis dživano pi kilimasko. Džen tume gindo so keren. Asamos, lažav baro keren anda tumendže. Či hal ma o bajo. Keren tumenge so kamen tumare kresa ai tumare dživanuri kaj džan tumenge, kaj najgora san tume dale manuš savore. No šunen so phenav tumenge. Dže 3-4 berš thodja pe muri džej po Facebook. Ai phendja, kon hal ai brodžil le romenca, le mordanca, le kajtekosa, ai lenge ženenca, kaj sas ame lenca o bajo. Kon von si. Ai či phendja muri džej če na han ai če na brodžin lenca. Phendja han ai pen ai brodžin lenca, ke san sa kasave sar si vi von. Le rom si but de toaleti, vi žutki, vi gardzone, čore bibahtale, armaja džine katar o Del. Armaja džine katar o Del, ai kon zadail pe lenca si maj huže sar si von. Ai tume areslen če potverdžin e romesko dživano. Tume areslen če potverdžin e romesko pi kilimos, ke pe jekh berš lo pi kilime. Pe jekh berš pi kilime thodžinen les. Bari džola keden, mamo dale. Ai kana na čola lesko berš, so keren atunč? Akharen les kal kresa? Kal dživanuri? Ai če potverdžil tumenge dživanuri, ke tume či san dosta rom tumara vorbake, tumara kresake. No šunen so phenav tumenge. O čoko kana mulo, mekla 400 jan, A yekhe shaves 5 shavoren mekla o Choko. No shunen akana so phenav tumenge. Kon mai anela mure dadesko divano, e gal andi soste, e gal andi soski vorba. Vai avela mordangi, vai avela tumaro, vai avela varekasko. Te mai andinen mure dadesko divano, muro dad kai mekla štare sheya, a yekhe shaves. Sa ame le štar sheya, ai amare yek bori. Mure manush ti zhantar pa Facebook. Mure manush ti zhantar pa Facebook, mure kaka, mure dei ti zhantar pa Facebook. Pa kado live akana. Sa so kerdiam ame amare shavoren, mure štar pheya ai muri bori, te avel pe kodolengi bah. Kon mai anela mure dadesko divano, ai kon mai pominela mure dadesko mirimos, te avel pe tumari bah, pe tumaro shero, pe tumare shavengo, pe tumaro charo, pe tumaro habe. Kana voshten a dimineatsa te pin tumare kava, te han anda amende kodo so kerdiam ame amare shaven, ame le štar pheya ai amari bori. Te avel pe tumaro shnadanie, kolacia i obiad. Sa pe tumaro mui te avel kon mai anela mure dadesko divano. O stato dato te avel tumenge kado. Ke akana inke kado si tumenge tsera. Mure shavore te meren, si te kera bari perkala. Kon godi mai anela mure dadesko anav, mure dadesko divano andi tumare muia. Kai chi san varte, koni chi san varte te pominin mure dadesko divano. De 35 bersh, tsinore shavore thodinen tume po Facebook, arachi te pominin mure dadesko divano. Ke bustumbiaivo so morda. Sa mai thoden tume andi lesko divano, phenen pa lesko anav. A ke dukhal tume, ke vi tume san chandironi, kodola sar bushondir koni. Zhan ai han ai pen lentsa, ke ame chi phenas tumenge te na han. Zhan ai han ai pen lentsa, te avel tumenge bahtale, firiden tume gindo. Ame le namraia chi das le. Angla Del o Sfinto te dav le armaia. Kana phenela la megalo baio: Mero vavaske mila sas mange latar. Phenav tumenge vareso. Armaia le Devleske si pe lende. Le armaia le Devleske si pe lende. Ai kon hal ai pel lentsa, ai kon zadail pe, peren armaia vi pe kodola. Vi pe kodola. A dikhen, mai phenav tumenge vareso. Zhan ai han ai brodin lesa, o Manolito, o Parno, sar busholas o kaver shavo. O Ramo, ja? O Pecha mulo. A shi Levon. Zhan ai han ai pen le Kaitekosa, le Karuzosa, le Dikasa, thon le ande divanuri, thon le ande deli. Sa mishto, nai kanchi morde, bisterdiam 35 bersh. Ale kana keren tumenge morde kshivda, ai phenen tumenge ke san andi lende anuri. Ashta ke keras lenge ame, vazdas ame le chandiron pe lende ke von si le morde le kasave. Tume shi mete gunoia, kai nai tume prava anda mui kado mure dadesko divano te pominin. Shi mete patauaki gunoia kai san. Ostatne shmatuaksi. Derzele phalange te aven. Kon godi mai anela mure dadesko divano. Tume chore bibahtale prikizhime kai san. Wyrzutki społeczeństwa. Kai chi na chi zhanen kon sas muro dad, ta chi ashundinen pa leste. Ai thon tume, vi tume pominen o divano, ai phenen, de 35 bersh bustumbi. Oi, oi, oi. Hal tume o chorimos, te hal tume razem kodole romentsa. Te han ai te pen anda lenge budi. Kon hal ai brodil lentsa, ai pominin mure dadesko divano. Tume shi mete pierdolone kai san. Ai ka kuko rom ter si ma yek vorba. Sar bushol kodo rom. O John anda Bytom. Vi tute si ma, phrala, yek vorba. Tu chi na chi zhanes sar sas kado divano, chi na chi zhanes kon si. A vi tu thos, a vi tu phenes ke nai prava, nai deli, kon dea tu pravo te anes tu kado divano? Kon tu san, w ogóle? Kon tu san? Mai anglal thos tu ke san polako, rumungro, atunchi ashunav san giurcono, atunchi san mai varesosko. Ma tu na thot ande amare divanuri. Tu na thot ande amare divano, ai te bardin ande mure dadesko divano, shunes? Me ai tuke phenav, le Chokoski shei. Nai tu pravo, vi tu kames rom krisengo te thos tu. Thos tu ai info keres le romentsa po live, 500 zhene. Ai thos tu ai pashlos po skamina, ai tsigara phabares. Ai vi tu kames rom krisengo te aves. Mo, zhan ai sichon mai anglal sar o manush te avel rom krisengo. Ai sar te phenel e vorba. Na krisa, vorba sar o manush trubul te phenel anda pesko mui. Atunchi thon tume ai sichon te keren. Ke live te kerel peske sako yek birol, ta yek vi me de mange yako live. Ai vi me da mange duma so firi me kamava, kama pe mande, da mange duma. Ai tume vi tume rom krisenge kerdion. Te ashel tumara godiatar. Te ashel tumare mostar. Sa so phendem, te avel ande tumaro mui. Kon mai yek data pominela mure dadesko divano, kon mai anela mure dadesko divano, te avel sa pe lengo mui kodo so phendem. Sa amare shaven kai kerdiam. Te avel sa pe tumaro mui ai pe tumare bah. Ai mai but chi phenav tumenge ke chi san varto manush tumentsa chi na duma te del.